tombeau d'Agamemnon. Ma lyre féconde en accent fantastique, de mon chant ténébreux accompagne le son. Mes pas ont pénétré sous des voûtes tragiques. Je suis dans le tombeau sanglant d'Agamemnon. Au deuil qui l'envahit en vain, mon cœur résiste. Il s'endort, mais il rêve. Ah, comme je suis triste. Comme elle vibre loin la harpe d'or antique, dont j'entends seulement les éternels échos. Dans tes rochers brisés, aux grottes druidiques, le vent vient soupirer, apportant les sanglots d'Électre, qui blanchit sa toile à la fontaine, et du sein des lauriers, triste, redit sa peine. Ici, se disputant avec la diligente Arachné, le zéphyr arrache ses filets. Ici le thym répand sa senteur pénétrante. Ici le vent parcourt les monts demi-brûlés et chasse les duvets des fleurs de ces décombres qui viennent dans la tombe errer comme des ombres. Ici les noirs grillons des fentes de la pierre, cachés contre l'éclat du soleil au zénith, comme s'il me voulait ordonner de me taire, siffle. C'est donc ainsi qu'un rhapsode finit. Par ce grand sifflement qui des tombeaux s'élance, qui semble la voix et l'hymne du silence. Je veux l'imiter, votre morne silence, Atride, qui dormait gardé par les grillons. Je ne rougirai plus de voir mon impuissance. Mes rêves suspendront leur fol essor d'aiglon. Je suis profondément humble, mortel infime, au tombeau de l'orgueil, de la gloire et du crime. Sur un pan de granit, près du seuil de la tombe, s'élève un jeune chêne
au flanc rude du mur. Le moineau l'a semé sans doute ou la colombe. Ses tendres rameaux verts forment un voile obscur. Au rayon du soleil, il barre le passage. Je cueillis une branche de ce triste feuillage. Rien ne vint m'arrêter. Aucun spectre, aucune ombre. Dans les feuilles du chêne, aucun gémissement. Mais le soleil, entrant dans le sépulcre sombre, radieux, à mes pieds jaillit subitement. Et moi d'abord, je pris ce rayon de lumière pour une corde d'or de l'harpe d'Homère. Et soudain j'avançai ma main dans les ténèbres pour saisir ce fil d'or, le tendre et tout tremblant, lui faire sous mes doigts pleurer en son funèbre l'immense vanité des tombeaux, le néant silencieux des morts. Dans ma main palpitante, sans gémir, cette corde éclata, frémissante. Ainsi c'est mon destin, évoquer des fantômes, chercher partout sans but d'éphémères douleurs. C'est mon destin, rêver je ne sais quel royaume, avoir toujours un luth muet, des auditeurs, ou sourds, ou morts. Assez. Ah, j'en pleure de rage. À cheval, du soleil, du bruit, un vent d'orage. Un cheval, parmi ces lauriers roses, coulant seul dans le lit desséché du torrent, l'œil en pleurs, méprisant les hommes et les choses, comme un damné poussé par l'éclair et le vent. Je vole. Oh, mon cheval, va en l'air, et ne tombe que si de guerrier mort ton pied heurte la tombe. Oh, Thermopyle. Non, c'est ta chère Renée.
que nous devons aller tomber à mon cheval. Car je suis d'un pays où, vite abandonné, l'espérance est un rêve, un fantôme banal. Non, mon coursier ne peut avoir peur d'aucun autre que du vaste tombeau qui rappelle le nôtre. Aux Thermopyles, moi, les 300 patriotes, la Sainte Légion pourrait bien m'en chasser. Hélas, ces grands tombeaux, dans mon pays d'Ilote, le désespoir encore n'a pas su les creuser. Dans mon pays toujours après chaque tourmente, de nos guerriers il reste une moitié vivante. Aux Thermopyles, non, je n'ai pas le courage d'arrêter mon cheval où gisent ces grands morts. Ils me regarderaient avec un tel visage que mon cœur saignerait de honte et de remords. Mais de la Grèce on voit là-bas l'ombre hautaine, et j'irai l'affronter et lui montrer ma chaîne. Aux Thermopyles, mais que pourrais-je répondre si, sortant du tombeau, criblé de 1000 coups, ces héros me parlaient et, pour mieux me confondre, me demandaient en face « Et combien étiez-vous » Laissons les 2000 ans passer sur leur martyre. S'ils demandaient cela, que pourrais-je leur dire? Aux Thermopyles, est-ce un costume écarlate, en ceinture au pli d'or que Gélionidas? Est-il pas là tout nu, le corps du Spartiate, nu comme un immortel sculpté par Phidias? Et le peuple longtemps pleura sur cette tombe, et l'encens et la coupe et la triple hécatombe. Mais toi, Pologne, tant que ton âme céleste demeurera captive aux lambeaux du passé, de ton corps le bourreau hachera ce qui reste et se raiera des coups de ton glavé moussé. Ton corps aura sur lui la hyène carnassière et la bière et les yeux ouverts dans cette bière.
ce venin qui te tue. Déchire et jette au vent ta robe de Nessus. Ensuite lève-toi, gigantesque statue, et du l'immondice Styx dresse tes membres nus, dans la sainte impudeur de ta forme nouvelle, désormais insensible à la honte, immortelle. Vers le septentrion que du tombeau s'élance une nation libre, qu'on tremble en voyant qu'à l'épreuve du feu, cette statue immense est faite d'un seul bloc, que son front effrayant est couronné d'éclairs, que son regard défie la mort, que son visage a l'éclat de la vie. Manon, ou ma Pologne, on t'abuse, on te vante. Tu fus le pan jadis, tu fus le perroquet des peuples. Maintenant te voilà leur servant. Entends ce cri d'effroi de mon cœur inquiet. Ah, je te parle ainsi sans crainte de blasphème, car hélas, je suis triste et coupable moi-même. Maudis-moi, et mon âme, humiliée d'irriter, saura te flageller de son fouet moqueur. Car toi, c'est ton cerveau, seul fils de Prométhée, que l'éternel vautour dévore, et non ton cœur. Dans ton sein palpitant, mon verre sanglant se plonge. J'y vais chercher ton âme et ma muse la ronge. Rugissant de douleur, maudis ton fils, ma mère. Mais sache que ta main, que ton bras maudissant, sur moi se repliant ainsi qu'une vipère, va, tout flétri, tomber en poussière, impuissant. Ah ouais, maudis ton fils si tu veux. Je te brave, car, dis-moi, de quel droit peux-tu maudire? Esclave,